RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 7, a neu 14 pan 23. Tua khit ciangin Jesu in mihonpite ama kiangah a samkik a, amaute kiangah, "Note khempeuh in ka thugen ngai unla tel un. A pualam pan mihing sungah lutin mi a ninsak thei bangmah om lo a, ahi zongin mihing sung panin a pusuak khiate in mi a ninsak hi. Zak nading bil a nei peuh in za ta hen," a ci hi. Mihonpite kiangah Jesu paikhia a, inn sungah a lut khit ciangin a nungzuite in tua gentehna thu ama kiangah a dong uh hi. Jesu in, "Note in zong tel thei nai lo na hi uh hiam? A pualam pana mihing sungah a lutna khempeuh in mihing a nitsak zawh loh thei lo na hi uh hiam? Bang hang hiam cihleh a lungtang sungah lut loin a gilpi sungah tumsuk a, gil sung panin pumpi pualamah pusuakkhia hi," a ci hi. Jesu in hih banga a gen ciangin an khempeuh siangtho hi a ci ahi hi. Khatvei Jesu in, "Mihing sung panin pusuak khiate in mihing ninsak thei hi. Bang hang hiam cihleh a sunglam mihing lungtang panin a hoih lo ngaihsutna, nungak tangval mawhna, guktakna, mi thahna, numei le pasal mawhna, huaihamna, muhdahna, zautatna, thangtatna, enna, gensiatna, kiphatsakna le haitatnate a pusuakkhia hi. Hih gitlohnate khempeuh a sunglam pan a pusuakkhia hi a, mihing a ninsak uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 7, a neu 14 pan 23na sungah Topa Jesu in ah mihingte bangin ninsak hiam cih thu hilhcianna hong nei hi. Amah in bang ci hiam cihleh, a pualam pan mihing sungah lutin mihing a ninsak thei bangmah om lo a, ahi zongin mihing sung pan a pusuak khiate in mi a ninsak hi, ci hi. Ei leitung mite ngaihsutna le Topa Jesu ngaihsutna pen kibang lo hi. Ei leitung mite ngaihsutna ah nek le dawn a valzatna, zu a dawnte zongin guihtheih khamtheih ahi, khaini za ahi zongin tuate a zangte a pualam pana paite in ah mi a ninsak in ah kingaihsun in ah, tua banga ahite pen a siangtho loin kingaihsun hi. Ahi zongin Topa Jesu ngaihsutna in ah tua bang hi lo zaw in ah, a pualam pana a tumte in ah bangmah phamawh lo. Bang hang hiam cihleh gilpi sung lut in ah amah le amah in ah pusuak kik hi, ci. Ahi zongin ah hih a sung pana pusuak a cih ciangin ah i lungtang sung pana, i ngaihsutna pana, ngaihsutna tak tawh i sepkhiatte, tua a hoih lo i sepkhiatte in ah mite ninsak hi, ci-in ah hilhcianna hong nei hi. Tua ahih manin ah tuate in bang hiam cihleh, i lungtang sung pana i ngaihsutna, i lungsimah i ngaihsutna panin ah i sepkhiatna, i kampaunate ahi, gitlohna ahi zongin, mawhna bawlnopna lungsim ahi zongin, muhdahna ahi zongin, zuautatnate ahi zongin, thangtatna ahi zongin, mite i enna, ahih kei leh mi gensiatna, mi kona ci ni, kiphatsakna, kiliatsakna ahi zongin, haitatna cihte zongin, tuate pen i lungtang sung pan pusuak in ah, i ngaihsutna panin pusuak in ah, i kam panin ah i paukhiat ciangin ah mite ninsak, mawhna sung tun thei hi cih tua i phawk ding tuni Topa Jesu in ah eite khat ciat tungah hilhcianna hong nei hi. Tua ahih manin ah mite a ninsak in bang hiam cih i ngaihsut ciangin, i lungsim sungah a hoih lo i ngaihsutnate pana a paikhia i kampauna, i gamtat hoih lohnate khempeuh in ah hong ninsak hi, i kha hong ninsak hi. Ninsak a cih ciangin ah ninsak bek hi lo in ah i pumpi, i kha hong ninsak a, tua khit ciangin ah hell sungah hong tungsak cihna hi. Tua ahih manin ah lungsim hoih lo i neih leh tuate in ah hong ninsak ahih manin, tua lungsim hoih lo i neih loh nadingin ah bang sem ding cih pen eite in ah i ngaihsut ding kisam hi. Tuni in ah i pumpi hong ninsak thei a cihna bang hiam? I lungtang sung pan ah a hoih lo ngaihsutnate ahih manin ah, tua sungah a hoih lo ngaihsutna a om loh nadingin na hoih i guan kul hi. Tua in bang hiam cih leh i lungtang sung panin na hoih hong paikhiat nadingin Lai Siangtho simna nei ding, thungetna nei ding, tua khit teh Pasian thu lungngaihna, tuate in ah thupi penpen hi cih tuni hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah Pasian thu lungngaihna pen thupi sak mahmah hi. Meditation ci-in ah Lai Siangtho simin, Pasian kammalte simin, tuate lungngai-in, tua bangin ah Pasian kammalte simin ah lungngai lehang i lungtang sungah Pasian nasepna thu hoihte hong lut ding a, tua sungah i lungtang sungah na hoih bekbek hong lut ahih manin ah a pusuak khiate zong hoih ding hi ci. Tua pen i pawlpi hong lamlahna hi. Tua ahih manin ah i pawlpi sungah en lehang siampi a suak dingte, Yahan Phit Ten cianga om cini tangval siangthote adingin ah ahih leh nisimin ah zong Pasian thu lungngaihna pen a tawm penin ah minute 15 sung bang kineisak hamtang hi. Examination of conscience ci-in ah ei le ei kingaihsutna, ei gamtatnate ngaihsun kik in ah tua sung pan bang hoih lo hiam cih ngaihsun. Tua khit teh Pasian kammal Lai Siangthote simin ah tuate ngaihsun. Tua in ah i lungsim hong siangthosak hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah eite in ah ngaihsun lopi in na i sepna, kam i pau ciangin tampi kikhial hi. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah meditation ci-in ah, silence ci-in ah, daitakin ah i om ding hong deih a. Tua ahih manin ah hih siampi a suak ding, Yahan Phit Ten cianga om cini bledete bang hi leh ni khatin tua i cih mah bang a tawm pen minute 15 sung Pasian thu lungngaihna neisak hamtang. Tua in ah i nuntaknate sungah i lungsim sung hong puahpha hi. Tua ahih manin ah ei lokho mite ahi zongin ah, nasem tuamtuamte ahi zongin ah, tuate in ah ngiming tawling ci lo zaw in ah, i kampau i khialh loh nadingin silence ci-in ah daitakin omin, Pasian thu ngaihsunin tua tawh tawmvei sungta i nuntaknate kipuahpha in ah Pasian kammalte ngaihsun lehang, tua hi leh i pumpi hong ninsak thei ahi, i kam pana pusuakte, i ngaihsutna pana a hoih lo pusuakte om nawn lo ding a, i lungtang sungah na hoih bekbek om ding. Tua in ah Pasian etteh thei ding, Topa Jesu mah bangin ah siangtho thei ding hi hang cih tuni hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni in ah i pumpi hong ninsak thei in ah bang hiam cih phawkin, i lungtang sung pana a hoih lote hi cih phawkin ah, tua i lungtang sungah a hoih lo a om loh nading, i kampau nate a hoih vive ahih nadingin ah Pasian thu lungngai-in, daitakin Pasian tawh kigawmkhawmin, tua khit ciangin ah mi tawh kiho pan lehang, tua hi leh a hoih lote om nawn lo ding a, lungsim siangtho tawh i pumpi hong siangtho ding hi cih hong phawksak nuam ing. Tua bangah i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Siangtho tawh a suak kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Lawmaw na piangthak nai hiam? Gupkhiatna na sang nai hiam? Ci-in hong kidong thei zel. Hih tawh kisawpna hangin a piangthak gupna a sa. khia zo. Na hoih ka sep zawhna hang hi lo, hong gupkhiatna le nuntakna thak letsong hong kipia zo. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Lawm aw, na piangthak nai hia? Jesu nang na sang nai hia? Cih i kidong thei zen. Pasian tawh kipawl thei lo, ka nu gil sung panin zong a pawh a khialsa ka hi. Pasian hong hehpihna letsong in, pianpi mawhna pan hong piangthaksak tui le Kha Siangtho hi. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Pianthakna ahih kei leh suahthakna thu tawh kisai-in ah keimah Father Titus Khan No in ah tuni kikup dingin kong teelkhia hi. Khristian thuzuite khat le khat, nang na piangthak nai na, gupkhiatna na ngah nai na ci-in thudotna kinei thei zel hi. Gamtat kikhel a, a piangthak Khristian thuzui mi a om mah bangin, a neu tunga tuisawpna a ngah Catholic thuzui pawlkhatte kiangah sanggam pawlkhatte in, lawm aw, nang na piangthak nai na, gupna e leh na ngah nai na ci-in hong dot ciangin a dawn nading a lungmang thei uh hi. Bang hangin tua thudotna dawngpak thei lo ahi hiam cih leh, Catholic pawlpite sandan pianthakna le sanggam pawldangte sandan a kibat loh man hi. Sanggam pawldangte in pianthakna a cih uh pen gamtatna kikhelin Jesu sanna hi na ci uh hi. Topa Jesu umin i san khit nak leh i mawhnate kisik kikin i gamtatna kikhel ding pen a man mah hi. Ahi zongin pianthakna i cih pen gamtat kikhel cihna bekin ngaihsut ding hi lo a, Lai Siangtho sungah a thuthuk mahmah thu hong gen hi. Tua in bang hiam cih leh, sawltakte mahmah in zong pianthakna i cih in tuisawpna i ngahna hi ci-in na gen uh hi. Titu Lai Siangtho a lian 3 a neu 5na sungah, amah in eite hong honkhia hi. Eite in na hoih i sepzawhna hangin hong honkhia hi loin, eite tungah suahtakna le nuntakna thak a hong pia Kha Siangtho in hong sawpsiangna hangin a hong hehpihna tawh a hong honkhia ahi hi, na ci hi. Sanggam pawl dangte in hih Lai Siangtho kammal pen a khiatna le lehlakin gamtat kikhel masak sawmin tua khit ciang tui kiphum pan uh hi. Tua in pianthakna na ci uh hi. John Lai Siangtho a lian 3 a neu 3 pan 6na sungah Jesu in, ken a man takpi kong ci in ah, mi khatpeuh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi, a cih ciangin Nicodemus in mi khat a teek khit ciangin bangci suahkik thei ding ahi hiam ci-in a dot ciangin Jesu in, a man takin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Mihing sung panin a suakte mihing mah hi bek a, Kha Siangtho tawh a suakte pen Kha Siangtho mi ahi hi, ci-in na gen hi. Catholic pawlpi in Lai Siangtho sunga om bangin tuisawpna pia masa in, tua in pianthakna, gupkhiatna hi, ci-in a sang hi. Tua ahih manin mi khat peuhpeuh in nang na piangthak nai na, gupna na ngah nai na, ci-in hong dot ciangin, Tuisawpna sakramentu ka sanna hangin a piangthak gupkhiatsa hing ci-in i gen theih ding kisam hi. Topa Jesu mahmah in pianthakna in tuisawpna hi cih thu a gen khit ciangin Judea gam ah pai-in tuisawpna na pia hi. John Lai Siangtho a lian 3 a neu 22na sungah Jesu le a nungzuite Judea gam sungah pai uh a, tua gamah a nungzuite tawh omin mite tui a sawp hi, ci ahih manin pianthakna pen Topa Jesu hong hehpihna hang hi-in eima hanciamna masakin tua hanciamna tawh a kingah zo hi lo hi. Thuciam Lui sungah vun-atna in Pasian tawh thuciamna i bawl hi ci-in Thuciam Thak sungah Pasian tawh kiciamna in tuisawpna hi ci hi. Kolose a lian 2 a neu 11 pan 12na sungah Khrist sungah vun-atna hangin ci le sa pumpi paikhia-in khut tawh kibawl lo vun-atna Topa tawh na ngah uh tuisawpna hangin amah tawh na kivui khawm uh hi. Khrist sihna pan a thosak Pasian vangliatna na upna uh hangin tuisawpna ngahin tua Topa tawh thokik, thawhkikna na ngah uh hi. Roma Lai Siangtho sungah mi siangtho Paul in tuisawpna i ngah khit ciang bekin nuntakna thak sungah i kalsuan thei pan ding hi a ci hi. Sanggam pawl dangte in Topa Jesu umin gamtat i kikhel ciang bekin tui kiphum thei bek ding hi ci-in na hilh na lehlak uh hi. Roma Lai Siangtho a lian 6 a neu 4na sungah Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a kithawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin i kituisawp ciangin amah tawh kisawp khawmin a si khawm i hi hi na ci hi. Eite hanciamna tawh pianthakna nuntakna thak a kingah zo lo ahih manin Pasian hehpihna letsong ahi tuisawpna, pianthakna, gupkhiatna, nuntakna thak sang masa-in tua khit ciangin tua nuntakna thak tawh a nungta thei pan ding i hi hi. Sia le pha khentel thei khinsa tuisawpna, tuisawpna piak ding ciangin Topa Jesu um a, a bawlsa mawhna khempeuh kisikin tua khit ciangin tuisawpna a sang ding hi mah hi. Ahi zongin tuisawpna a san khit ciang bekin nuntakna thak sungah a nungta thei pan hi cih phawk ding kisam hi. Marku Lai Siangtho a lian 16 a neu 16na sungah lungdamna thu umin tui a kisawp mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi khempeuh in mawhsakna thuak ding uh hi na ci hi. Tuisawpna nam thum om hi. A khatna ah tui tawh kisawpna thu in i gen khin hi. A nihna in upna tawh tui kisawpna hi. Gentehna in Calvary mual tungah Topa Jesu tawh a kikhaikhawm gutapa in a hi thei lai hileh tui sawpna sang ding hi. Bang hang hiam cihleh Pentecost pawi ni-in Topa Jesu a umte Topa min tawh tui kisawp uh hi cih thu Sawltak a lian 2na sungah i mu thei hi. A thumna ah Topa Jesu upna hangin sisan tawh a nuntakna a piakhiatte kici hi. Tuate in sisan tawh a kisawpte kici hi. Protestant pawlkhatte in tui a sawp ciangun a zat uh tui pen Pasian kammal hi-in tui taktak tawh kisawp kul lo, thupi lo, Jesu kammal um peuh leng kicing khin hi ci-in sang uh hi. Tui tawh kisai-in Piancil Lai Siangtho a lian 1 a neu 2na sungah leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khua mial bikbek a, tua tui tungah Pasian huih a nung hi. Paikhiatna a lian 17 a neu 6na sungah Horeb a suangpi ah nangma mai-ah ka ding ding hi. Nang in suangpi na sat ding a, mite in tui a dawn theih nadingin tua suang panin tui hong phulkhia ding hi, na ci hi. Ezekiel a lian 36 a neu 25na sungah note tungah tui siangtho kong theh ding a, na milim biakna uh le note hong ninsak a dang khempeuh panin kong siangsak ding hi. Lungsim hoih kong guan ding hi, na ci hi. Korin masa a lian 10 a neu 4na sungah, a vekpi un kha tawh kisai tui na dawn uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute a tonpih kha tawh kisai suangpi panin tui na dawn uh a, tua suangpi pen Khrist ahi hi. John Lai Siangtho a lian 19 a neu 34na sungah, ahi zongin galkapte khat in a teipi khat tawh Jesu pangpi a sut leh si le tui hong luangkhia hi. John masa a lian 5 a neu 8na sungah, hih thu ah teci a pang thum om a, tuate in Kha Siangtho, tui le sisan ahi uh hi, ci-in kigelh hi. A tunga Lai Siangtho kammalte i et ciangin Pasian Kha Siangtho in tui tungah, tui sungah, tui tawh a omkhawm ahih manin tui kisam lo Pasian kammal bek tawh na ci lo hi. Sanggam Khristian pawlkhatte in Sawltak a lian 2 a neu 38na bulphuh in bang ci hiam cihleh, tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kisawp ciat un. Tua hileh Pasian piakkhong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. A tunga Lai Siangtho sungah a gen mah bangin sawltakte in tui a kisawp uh ciangin Jesu min bek pau lamin tui sawpna a piak mah bangun ei zong Jesu min tawh thu umte tui sawpna i piak ding hi, ci-in sang ta leuleu uh hi. Tua bang upna in a man ding tawh a kibat hangin a kicing lo upna cih thu John a lian 14 a neu 8na sungah hong gen hi. Philip in, Topa aw, Pa hong lak lecin ka lung uh kim pah ding hi, a cih leh Jesu in, Philip aw, hih tanvei omkhawm khin napi kei hong thei lo na hi hiam? Kei hong mu khinte in Pa a mu khin ahih manin, bang hangin Pa hong lak in ci thei na hi hiam? Ci ahih manin, ei zong tui i kisawp ciangin Jesu min bek suangin tui sawp i hih mah bangin vantung gam ah zong Jesu bek i mu ding hi cih upna nei-in tua bangin thu hilh uh hi. A tunga thu nam nihte i et ciangin Sawltak a lian 2 a neu 38na sungah tui a kisawp uh ciangin Jesu a umte bek Jesu sungah tui sawpna ngah ci hi. Lai Siangtho deihna in bang hiam cihleh, Judah mite in Pasian umin Kha Siangtho zong a um uh hi. Ahi zongin Jesu um lo uh ahih manin singlamteh tungah a that uh hi. Tothum Pasian sungah to nih sangin to khat sang lo cih bang hi thei lo ahih manin Topa Jesu a up ding uh kisam lai hi. Tua ahih manin Jesu a up ding kisam ahih lam Lai Siangtho in Jesu umin Jesu min tawh tui kisawp ding hong gen hi. Tua khit ciangin mi siangtho Petru in mi 3000 bang Pentecost ni-in tui sawpna a piak ciangin bangci piak hiam cih Sawltak a lian 2 a neu 38 pan 41na sungah kigelh lo hi. Tua khit ciangin Jesu min tawh kituisawpna in kisikkikna tawh kisai-in Kha Siangtho hong kum nai lo hi cih thu Sawltak a lian 8 a neu 16na sungah, bang hang hiam cihleh amaute pen Topa Jesu min tawh a kituisawp hi pan bek uh a, amaute khat beek in Kha Siangtho ngah nai lo uh hi ci-in a kigelh hi. Sawltak a lian 19 a neu 3 pan 5na sungah, tua ciangin Paul in, tua ahih leh na kituisawpna dan uh bangci bang ahi hiam cih a dot ciangin, tuisawppa John tuisawpna ka ngah uh hi ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Paul in, Johan hilh tuisawpna pen mawhna a kisikkik mite ading ahi hi. Amah in Israel mite kiangah, keima nunga hong pai ding pa Jesu um un ci-in gen hi, a ci hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu min tawh tui a kisawp uh hi. Tua ahih manin tuisawpna man taktak pen Mate Lai Siangtho a lian 28 a neu 5na sungah Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui tawh kisawp ding na ci hi. Tuni hih zah tawh Pasian thu tangkona khawlbawl ni. A ban a zom a cian lai pen mailamah zom kik lai ni. Lai ni. Mi khatpeuh in Pasian neihsa guksak dingin kilawm a hiam? Kilawm lo hi napi-in note nong guksak uh hi, hong ci. Sawm ah khat piakkhiatnate le biakpiakna hong guksak uhte i gamtatna sa en kik in, sawm ah khat mantak pia ni. Ka biakinn sungah an tampi a om theihna ding sawm ah khat a kimin nong paipih un ci, kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hong in a, note a ding a hoih tampi hong piak lam na mu na thei na zang ding hi. Lo panin a piangna ante kauphe kan ne sang nawn kei ding, na lengtui gah pham mahmah ding, mantakin pia in hong ci. Na gam uh tenna dingin na leitang hoih hong suak den ding hi. Minam dangte mi a nuamsa minamte hong ci ding hi. Ka biakinn sungah an tampi a om theihna ding sawm ah khat a kimin nong paipih un ci, kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hong in a, note a ding a hoih tampi hong piak lam na mu na thei na zang ding hi. Kei lamah hong kinei kik un, ka tate aw, ci-in hong sam lai. Kei zong note lam hong ngah in, kong kihei ding hi, hong ci. Hong kisin un, note a ding thupha kong piak le kong piak lo na mu ding, na thei ding, hong ci. I Topa'n hong ciam zo hi. Ka biakinn sungah an tampi a om theihna ding sawm ah khat a kimin nong RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.